Welcome back to the YouTube channel. Malawi cameras akuluakulu phase 1 ya ku Gaza yateka. Phase 1 yateka yomati kuti tipange release tisindisana akaidi. Ma Israel anagwira 2000, right? And the Hamas 250. Ena anapangala exchange. Ena anamwalira ndi njala chifukwa chakudya amaganiza kudusitsa kuti chikapeze kumene amakhalako koma tunnels. Anyway, I think pakatali pano chiwerengo chake kuti kwatsala 20. Fine anakha kuti anatulutsa kapita amatulutsa pachi. You remember? Yeah, so anthu amene 20 amenewo akaida amene ndithu akuti pakatali panopa akangotha meeting cabinet yawo meeting ndikuti akuatulutsa and kunali kusangalala kumbali zonse ziwiri ku Gaza komanso ku Israel kuti yayi akaidi atuluke komanso ukuso makamaka anthu 2000 amene anagwidwa ndi ma Israel ndikuti nawonso ukuso atulukeso. Therefore ndithu imene ndi phase 1 imene ndithu apangana agreed kuti ma Hamas atulutsawo komanso Israel nawonso atulutsawo komanso ndi condition eno kuti achoseso asilikali awo amene ali mu Gaza azipita kenako awasiya. Ndi Israel yavomera ndithu zimene zozo zimene pamene pamavura ndi pamene poti atulukepo. By the way, kukambirana kudakalipo mkati ndithu ku Egypt kumeneko kumene ndithu kuli Qatar komweko, Egypt komweko, USA komanso ilinso komweko ndithu kuona kuti nangati pange bwanji plus Hamas. Therefore, phase number 2 ndi imene ikuchitika ngati ikupitirirabe nkhani ikuchitabe ngati ikulimba-limbako pang'ono chifukwa chonena kuti pamene papa pali nkhani yokhuzana ndi future governance kuti makamaka utsogoleri boma mmene momwe Hamas izatengemo gawo kapena ayi komanso makamaka nkhani ya zida kuti iwowa zida asilero basi kapena ayi. Ndi zida zabwaso ndi condition kuti yeah, it's fine if zida ndithu titha zonse kupereka zisiya komano with that condition kuti onse atatulukamo. Komano pa nkhani yokhuzana ndi governance kuti ife tisakhalemo ndi role ina iliyonse imene mumu ndoti imene ndiyosagwira. By the way, Minister of Defense sopano ku Israel kumeneko wabweresanso comment inanso yonena kuti akuti ndikuganiza kuona kuti Hamas ikangopereka akaidiwa ndiona ngati pali mantha ona kuti kutsogolo kuno kubala zigawenga. Kutsogolo kuno ndithu tsogolo lino libala zigawenga. Therefore pakufuna kuti Hamas ikangopereka akaidiwo ndekuti Hamas yonse ikuyenera kuti kuphedwa. By the way, izi zikuoneka mwachonje Trump chimene amafuna panga achieve ndi Nobel Prize peace kuti andile mphoto kuti yeye ndi munthu wa nambala 1 amene amakwanitsa kutani kusolva milandu kusolva nkhondo mu dziko. Therefore yayi imene iyi ikuoneka zoti wayapanga ku achieve akutero and Trump ndiye akukakamira kwambiri kuti ayi imene zitheke. Koma the other way around mbali nayi zikuoneka ngati kuti kumene uku ndi kugonja kwa Netanyahu. Chifukwa chani? For Netanyahu mission yapopo it's unaccomplished. Mission yake ili ngati sinatha chifukwa iye mission yake inali ikulu kwambiri sizinali zimene zimachitika apasi. That's why mamona amavina kwambiri. Komabe tiyamike kwambiri tithokoze kwambiri kuona kuti anthu pa dziko lapansi posatengera chipembedzo and posatengera chipembedzo, trust me, posatengera chipembedzo kapena mtundu, anthu ambiri anayankhulapo pa nkhani yokhuzana ndi Gaza. Anthu ambiri and taona kwambiri even Akhristu ochuluka kwambiri
even iso ma president iso kuposa somwinaso achulu enieniwo amene ali ofanana mtundu ndi ma Palestinawo, right? Pene timvane bwinobwino kwambiri. Anthu like internationally anthu ambiri ndithu amayankhula kwambiri, amapanga mademo kwambiri, and pongotengera umunthu chabe basi, and that is so beautiful, and ndizoti ndizabwino kwambiri. Komano I just feel sorry akwantelaja look akwantelaja ku UN kucha anakavotera mbali ya Israel, and zimene zinalowa mu system, right? Ku United Nations zinalowa mu system kuti Malawi pa nthawi one. Iyi ndi history imene yapangidwa recorded, ndi history yoti sizafufutika. Umene ndi mwazi umene ulipo, and mwazi umene uwu suzachoka pa chipumi cha Israel, suzachoka. And ndi ma supporters yake, ndi mmodzi mwa ma supporters Chakwera anakasupport umene kuja kuti yayi ife tuli pamodzi ndi Israel kuti ndithu zinthu ngati zizichitika. So remember kuti pali international community, pali community ena yake makhali ya international, right? Community imene yoyo zinthu zikachitika maiko amakhala basi ndikulimba mtima, ndikuyamba tsopano kutani, ndikuyamba kuyankhula komanso kuthandiza if something happens. Koma yeah, zinapeza kuona zoti ku Malawi kompeza zoti akuvotera side inayo. Actually tayamike Mulungu kuti boma limene loyipa ngati la Israel linapita limenelo. For actually muli mosemeze ngakhaliremo ine ngati pa chinthu chimodzi mina people maybe didn't understand me. Chinthu ngati pa chinthu chimodzi chimandipoa kwambiri ndi MCP. This issue zina za economics izo chani we can discuss, you know, something like that we can discuss. Koma this issue imene inde ine personally and I said it openly, kuti guys izizi abangapazi actually atika mavuto. The one of the mistakes mwinaso kutheka kuti aluze chifukwa cha madandaulo a anthu ena amene amavutika ma civilian ana ang'ono amene amaphedwa kumene kuchako. So it's unfortunate kuti Achakwera anali involved kusupporta zinthu zoposa ngati zimenezi. Komabe thank God kuti Achakwera nda Netanyahu awo onsewo they're gone, achoke. So iyi ndi mbali ina yosonyeza ngati kuti pali victory, ngati pali kuwina ndithu, kuonana kuti plan yawo yosinateke. So yeah, that's it guys. Nde tionenso kuna kuti zikhale zotani kusogolo kuti nanga zitani akakambirana kuti apo pafunika pamene pakolendi pati sure kamana padutsa. Koma nkhani ndi imeneyi ngati muona ma social media kuti chanchani kuti anthu akusangala nkhani yake ndithu ndi imene ndithu phase imodzi yatheka within 24 hours akhala ndithu akusunthana akapolo uku ena apitoku basi kenako zida nkhondo basi ceasefire pasapezekenso kuti ombaso. By the way amene akumaomba fani sikuti ndi nkhondo kuti ena uku iyayi, koma ndi Israel yokha imene imakhala kuti ikumangopha. That means kuti Israel kungosiya ndi kuti nkhondo palibe. Yeah, kungosiya Israel kuomba ndi kuti nkhondo palibe penepo. Koma ngati Israel kupitira zabe kuomba ndi kuti nkhondo ilipo, chifukwa side inayi kumakhala ma civilians okha anthu oti wamba. Right guys, thank you so much. Nkhani ndi imeneyo. Malawi Cameras.